Өтэл-өтэл чамыкчан тигитчэ, ноӈун хом өргэч, хаптыл бичэ. Ӈидэ бидэн үлэкчиникэн, халтин олукуду аттаяла мэӈдэчэ. Умнэкэн куларнин нимэтчэ. Хүпкүдүкү кулар көе читгирэчэ. Кулар явда эникэн гүн айич нимэтчэл. Баджыкыртан чамыкчан хыргыли, кулар үгүлидивникэн якилэ үчүривэн бэйчиврэчэл. Умун баджыкыр кулар түвчэ. Тарак иниӈидук чамыкчан мэргими бэричэ. Яхалы нимдуми умту көеткирэчэ. Хадун кулар мэнкэндэ умтучин үчиврэчэ. Арын маӈчиврача, эригэл дёмкуткирача. Он дибдэйи, он кулара үлэкчидэйи. Өми куларнин эникэн үкчэндэ хиргирача. Кулар мэнкэн биэтникэн уруӈчиврэчэ. Я куруһун нимэку. Пипирил эгден орилтаттан көетчин кэтэн ноӈун. Умнэкэн баджыкыр кулар бэйчинэчэ. Илэ дэ бидэн, ӈидэ бидэн дибдэйи, хүрүлби дьибукэндэйи бэйчиврэн. Чамыкчан үрүлдичэ, дёмкутча. Дэлэ, холбуттакун, дюллэ умум умтугадакун. Чамыкчан хүпкүкки хүрүддүкүн кулар дывникэн ымча, улгимичэ. Явникынди, умту дебдэйимынди? Чамыкчан гүнчэ. Ыһым, элэ олиндя ымрити умту дебдэйникрин би тара утуддым. Айлу, таркым муттики муттулэмни, умутту бидавур. Ямикки эрэвнилкинив долбунин ыӈин биоча. Кулар гүнчэ. Ымни, би дэслэв хаддарандисили. Эрэв долбу чамыкчан ачуклэчэлэ, умту үнӈудукун эригэл он дибиннэй дёӈчими ход дибимилчэ. Таракым гүнчэ кулартики. Хүпкүкки хүрдэкун, ноӈун хоч ӈэлчэ эникэн мэӈчир дибиһиннику, таракым кулар мину дибдин гүми. Хоч ӈэлчэ тадук. Баджыкыр нян кулар бэйчинэчэ, таракым чамыкчан умум умту гача, тадук дёррэн гача дибиһинчэ. Кулары иттиди мэни хякитала нокча. Кулар улгимичэ. Илэ, я хотнитик, илэ бихни би унтул умтулбу. Чамыкчан гүнчэ. Олиндя ымыдни дибтин би ноӈман ыһым итти, мин хякитала нокрун, мин хули кукаддым. Кулар ноӈман бэрикэнчэ, ноӈман бэлчэ, чамыкчан нян хүпкүкки хүрчэ, умту дибиһиндим гүми. Баджыкыр кулар нян бэйчинэчэ, хоч хинмамыкан хүпкүкки хүрчэ чамыкчан, иттикин пипирил хидилчэл умтудук. Таракым чамык гүнчэ, хо чамык хигириһинчэ дибдэйи. Умум дибиһинчэ, тик умун умту эмэкчэ. Кулар дигиддивэн иттиди нян мэни нокча. Кулар улгимичэ. Нян таракту олиндя бивэттин. Чамыкчан гүнчэ. Гэлэ би ханунделрым, мин хули. Тадук чамыкчан хүпкүкки хүрчэ куларнин эникэн үкчэнди. Кулар умуккан эмэптиди дёмкутча. Элэ якта дигинатча далбули. Эрэк онку чамыкчан мин үлэкчин үрэчин. Мэнкэн умту дибникэн мэни хякитала нокрун, мэни хыркын гүникэн дёмкутча. Тадук баджыкыр кулар дигилиӈһэн биникэн дикинчэ. Кулар чамыкчан икэривэн долчича, долдуриди ноӈун хүпкүлэ ымдивэн алатча. Чамыкчан ымдиди икэлчэ. Гүнчэ чамыкчан икэникэн. Хом эргэч чамыкчан биһим, кулару нян үлэкчирим. Элэ якта ачадэги, элэ ымры. Кулар икэривэн долчича, хүпкүкки ымдивэн алатча. Чамыкчан ымдиди гүнни. О, ягдалрын, тигэрэ умту дибуддаку. Умум умту гаддыкын амӈылайы нээддикин кулар дээтлэди, чамыкчан дээтлэди иччэ, умту хучуча чамыкчан. Ноӈун куниһиндэйиникчэ кунинни, куниһиныкын кунинни ачичэлэ. Пип тэкэн гүнчэ, пип-пип гүнчэ. Кулар чамыкчан ховдьудукун итмэнчэ. Чамыкчан кулару будулдукун нян итмэнчэ. Кулар чамыкчам дипдэйи никчэ. Тарав чамыкчам оҥуттукун итмэнчэ. Кулар куниһиндайи никтэҥин тарак кунин эникэн ооры, хоннёк кэн гуникэн иһинчэ. Чамыкчан дириһинчэ, кулар ат бакунчала тикиниҥи кулар ноҥман хүлүттүн, хоннёк гуникэн. Чамыкчан ноҥундукун пип-пип гуникэн дириҥчин.